אלע קויפן אמת, קיינער פארקויפט נישט, אמת קנה ואל תמכור, קיינער זאל נישט פארקויפן נאר מען זאל קויפן, איז ווי זאל איך דאס קויפן דעם אמת אז קיינער פארקויפט נישט, נישטא קיין פארקויפערס. האט דער זידיטשויבער רבי געזאגט, אין משנה, די משנה שטייט, טוב טוב יאמר המוכר רע רע יאמר הקונה, בשעת מען גייט קויפן א חפץ און דער מוכר האלט אין איין זאגן יא ס'איז גוט, בעסערס קען מען נישט טרעפן, און דער קונה אה ס'טויג נישט, זאגט דער זידיטשויבער רבי דאס איז פשט אמת קנה ואל תמכור, ווען ס'קומט צו אמת זאלסטו שטענדיג זיין אזוי ווי דער קונה, רע רע יאמר ואל תמכור זאלסט נישט זיין אזוי ווי דער מוכר וואס ער זאגט טוב טוב בשעת ס'קומט צום אמת. דער חיי יצחק אז ער האט מספיד געווען דעם בן יוסף. האט ער געזאגט ביים הספד, אבער יתהלך חנוך ואיננו כי לקח אותו אלקים, קל בדעתו רצון להושיע, די תורה איז דאך א תמיהה, מ'זאל זאגן אויף א זאך חנוך וואס איז געווארן מלאך מחת אז ס'איז קל בדעתו לשוב להושיע, נאר א איד וואס וויל דינען דעם בורא כל עולמים דארף זיין א מוסיף והולך בכל יום ויום בעבודת השם יתברך, דארף ער יעדן טאג מוסיף זיין בעבודה. וויאזוי איז דאס? ס'דא איין וועג, א איד דארף זיין ממה דחושבנא. זאגט נאך צדיקים אפילו די טאג וואס איז אוועק געגאנגען פון די וועלט איז אויך אוועק מיט א פרישקייט, פארוואס איז ער נעכטן נאך נישט געווען אין דעם דרגה וואס ער איז היינט? מפשפש במעשיו בכל לילה, יעדע נאכט דארף מען מפשפש זיין זיינע מעשים, ולפסול עבודתו הראשונה, דארף פסל'ען יעדן טאג ווי דער איד הקדוש זאגט מיר יעדן טאג האט ער געזאגט שלא עשני גוי, אז נעכטן איז געווען א כהן היינט איז ער געווארן א איד. ולשוב בתשובה על ידי קצירה בעבודה, וממילא בכל יום יוסיף אומץ וקדושה טהרה. פאר צורך איך אלס דערציילן דעם סיפור ווען ר' יוסף האט געהאט די גבאים די קביעות'דיגע א טאג האבן זיי געדארפט אוועק גיין האבן זיי געבעטן, האט מען געשטעלט א פארטרעטער, דער פארטרעטער האט געהייסן ר' וועלוול דער טראבאנצן-מאכער. טראבאנצן-מאכער דאס איז א וואס מאכט א מרכבה. דער וועלוול האט אים אויסגעשטעלט וואס ער דארף אלץ טון, און האט אלץ צוגעשטעלט. נוסח איינס ווען ר' יוסף איז אהיימגעקומען פון דאווענען, זאגט מען ביים דאווענען האט ער אזוי געדאווענט מיט אזא התלהבות אז די טלית איז אים נאס געווארן, ער האט געדארפט יעדן טאג אויסהענגען דעם טלית זאל זיך אויסטריקענען ביז ביז צו מארגן. ער איז אהיימגעקומען פון דאווענען האט ער ערשט אויסגעשפרייט א ליילעך אויף דער ערד, ער האט זיך אראפגעלייגט אויף דער ערד, ער האט אנגעהויבן אויסצורעכענען דאס ארגסטע וואס קען נאר זיין אין קיך, ער האט אויסגעפירט זאגט ער רבונו של עולם מען גרייט זיך צו לאזן שעכטן פאר דיר, און א קרבן דארף דאך זיין תמימה, און איך בין דאך א בעל מום. כ'האב אבער א זון וואס הייסט יצחק וואס איז א עולה תמימה, איך בין גרייט אים צו לאזן שעכטן פאר דיר. דער וועלוול האט זיך ארומגעדרייט און פארשטיי נישט זאגט ער וואס גייט פאר, זאגט ער דער רבי פרעגט זיך נישט גארנישט, ס'איז געווען אן איידעם. שווער איז געווען א נגיד, ער האט געהאט א קיף מיט א מויל האט עס געהייסן אינדערהיים, מיט א גאנצע א גאנצע געשעפט, פעלט דאך אים נישט גארנישט, זאגט ער וואס וויינט ער וועגן ארעם זיין, דאס איז געווען דער דרך פונעם אמרי יוסף, וואס ער פלעגט טיילן יעדן טאג האט דער טאטע פלעג אלץ דערציילן אז ער האט יעדן טאג געטיילט, אויסגעטיילט פאר ער האט זיך געשטעלט דאווענען אכצן אראניש, איז א דריטל פון דעם האט ער אוועק געגעבן פאר עניי עירך ספינקא, א דריטל פון דעם האט ער יעדן טאג אוועק געשיקט קיין ארץ ישראל, מרת יחנ'קע צו רבי יעקב לעזער זכרונו לברכה האט נאך געטראפן די ממונה דא אין ירושלים וואס האט געהאט די רשימה פון די אמרי יוסף פונקטליך פאר וועם מען זאל טיילן דאס געלט, און א דריטל האט ער געהאט יושבים אין ספינקא וואס ער האט געגעבן פאר די יושבים האט ער געגעבן עס אויסגעהאלטן. ער האט געציילט אז די אז די אז די אז די. שינאווער רב האט געשריבן א קארטל צום צום אמרי יוסף, האט אים געשיקט א איינער פון זיינע יושבים, אז בונה, זאגט ער, אזוי ווי איך ווייס דאך אז איר האט שוין גענוג יושבים, זאגט ער אבער איך שיק אייך דא איינער וואס איז מלא כל הש"ס כל התורה כולה און בעט ער זאל אים ארייננעמען פאר איך פארגעס דארף איך דאנקען מיין זון רבי יצחק אהרן האט געמאכט א גרויסע השתדלות וואס האט געמאכט א פנים חדשות צום בית מדרש. בית המקדש, בית המקדש ושכנתי בתוכם, אוועקגענומען די אלטע טירן, אוועקגעשטעלט א נייעם שאפע, ביים אריינקומען צום דאווענען, דער טאטע האט נאר צוזאמגעשטעלט זאגט ער איין זייט זאגט ער פון די שאפעס, און די צווייטע זייט האב איך נאכנישט צוזאמגעשטעלט פון די שאפעס, אז ער זאל געבן א ברכה אז איך קענען צוזאמשטעלן די צווייטע זייט. און פארשטייט זיך קיין ברכה קען מען קיין סאך נישט אויפטון. ממילא האט ער מיר געבעטן אפעלירן צום עולם אז מען זאל א חלק געבן פון 200 שקל יעדער איינער זאל קענען צוענדיגן, קאסט אים א געוואלד א גאנצן פלאן מיט טירן מיט דעם גאנצן מיטן גאנצן תנאי דעם גאנצן פתח אריינצוקומען בית מדרש משנה זיין מיט ספרים א גאנצע ארבעט אריין האט ער נאך אנצוגענומען חובות. ס'וועט זיך באלד ארומדרייען נאך נישטא וואס טון. האט דער האט דער שינאווער רב געזאגט, זאגט ער, פארשטיי דאך אז איר האט שוין גענוג, אבער איך זאג אייך אז דער דעם אינגערמאן וואס איך שיק אייך איז א לעבעדיגע ספר תורה, וועט דער אמרי יוסף אויסטיילן יעדן טאג חי רעניש, אבער נישט יעדן טאג איז געווען צו טיילן. אז ס'איז נישט געווען האט ער פאר'משכנ'ט די לייכטער, פאר'משכנ'ט וואס מ'האט געקענט, ער שטעלט זיך דאווענען ביז געווען א סיפור וואס א א איד איז געפארן מיט די פערד זיינע, געפארן קיין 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 סיגוט אויף א מארק, פלוצלינג די פערד זענען ווילד געווארן, בקיצור ער האט זיך דערזען אין ספינקע. ער פארט אדורך ספינקא זעהט ער אינדרויסן דרייט דרייט זיך אין חצר, מען שטעלט אים אפ, וואס איז געשעהן עפעס ביים רעבן? ער פרעגט דער רבי שטעלט זיך נישט דאווענען, וואס איז? דער מוז אויסטיילן די חי רעניש, און אז ער וועט נישט אויסטיילן די חי רעניש, זאגט ער דאווענען האט ער זיך שוין געשטעלט אבער עסן עסט ער נישט, מען זוכט מען, דער אמרי יוסף האט שוין פאר'משכנ'ט גאנץ שטעטל, ער איז שוין שולדיג פאר איבערן קאפ, קיינער וויל שוין נישט בארגן. דער מחקר יצחק איז אריינגעגאנגען צום טאטן זאגט דער טאטע חישב לעשות מצוה ונאנס ולא עשאה מעלה עליו הכתוב כאילו עשאה זאגט דער טאטע האט שוין אלעס געטאן אין די וועלט מקיים צו זיין צו טיילן די צדקה איז דאך שוין מעלה עליו הכתוב כאילו עשאה שטייט דאך פון צדיקים ס'איז נאך מעלות און נאך חסד האט דער אמרי יוסף געזאגט זאגט ער וואס טויג מיר די מעלה עליו הכתוב אז דער ארעמאן האט נישט וואס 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 צו עסן, האט נישט אויף וואס אויף שבת צו מאכן. ס'פאלט פון מיר שטיקער פלייש, אזא לשון זאגט דער תנא אלס פאלט פון מיר שטיקער פלייש, אז דער ארעמאן האט נישט מיט וואס צו גיין צום שבת, וואס טוב מלמעלה עליו הכתוב. די גאנצע עבודה פונעם ר' יוסף איז אריינגעקומען דער אינגערמאן צום ר' יוסף און ער האט דערציילט ער איז געפארן מיט די פערד און איז געקומען, ער ווייסט אליין נישט וואס איז געשען, ער האט זיך געשטעקן, האט ר' יוסף געזאגט, בדרך שאדם רוצה לילך מוליכין אותו, זאגט ער בדרך שאדם רוצה לילך, דו מיינסט די א מענטש גייט דארט ווי ער וויל, זאגט ער מוליכין אותו, מען פירט אים דארטן צו, זאגט ער אזוי ווי ער האט היינט געדארפט זיך נישט געשטעלט. געזעצט עסן ביז ער האט נישט געהאט די חי רניש, עס איז נישט געווען צו באקומען היינט, האט מען עס אזוי צוגעפירט אהער אז זאל קענען צושטעלן די חי רניש. זאגט דער אמרי יוסף, דאס איז די דאס איז געווען די עבודה פון דעם אמרי יוסף, איי ער האט דאך שוין נעכטן געגעבן חי רניש, אבער ער האט דאך שוין נעכטן געפסקנט די עבודה, ער הייבט דאך ערשט היינט אן, אבער ווער ס'קוקט אריין אין די ברכות והודאות פון דעם אמרי יוסף, שרייבט ער דאך, היינט אזא טאג וואס איז נאך קיינמאל נישט געווען, ס'זאל נאך קיינמאל נישט זיין, היינט איז אזא טאג ווען פאר אזא נידריגע בריה ווי איך בין, איך מיך קען מיך אויך דערנענטערן צום בורא כל עולמים. על כן בעט איך דיך, העלף מיר זאל היטן שבת, זאל קענען טון תפילין, זאל קענען דערנענטערן יעדן טאג פון דאס ניי. יעדן טאג האט ער געגעבן פון דאס ניי די חי רניש. איז אבער יוסף, אז דער חיי יצחק האט מסכים געווען מיט יוסף, האט ער געזאגט פון רבי סטרעניסקער, איז יעדן טאג דאס געווען די עבודה פון חנוך, היה הולך בכל יום מדריגה למדריגה, עד שלבסוף ימיו בא למדריגה רמה ונשגבה, ער האט צוגעקומען צו אזא מדריגה שלא היה רשאי לפסול אותה, מער טאר מען שוין נישט פסק'נען דאס, ולומר עליה שאיננה אמיתית, כי היתה בתכלית האמת והשלימות, וכמה שמיה גליא דער באשעפער האט געוואוסט שאם יחיה עוד בוודאי יפסלנה כדרכו בקודש. דערפאר זאגט רש"י קל בדעתו, באשעפער האט געוואוסט אז חנוך איז קל בדעתו לשוב כדי ער זאל תשובה טון להרשיע וועט ער מרשיע זיין דעם נעכטיגן טאג את העבודה מדריגה, און הקדוש ברוך הוא לסילקו האט געקענט. זאגט דער אמרי יוסף זאגט דער חיי יצחק בזאת ראיתי בעיני די וועלט איז מפליא ווי א קינד האט אפגעלערנט א טאטן, דער חיי יצחק האט אפגעלערנט זיין טאטן דעם אמרי יוסף, אזוי ווי מען לערנט אפ א ראשון, אזוי ווי מען לערנט אפ א פסוק, אזוי ווי מען לערנט אדורך א שטיקל גמרא, אוועקגעשטעלט די עשרה מאמרות, דעם דרך פון עבודה, דעם דרך פון הכנעה, דעם דרך פון שפלות, דעם דרך פון די צדקות זיינע, פון די מופתים זיינע, ווי אזוי איז ער אוועק פון די וועלט, יעדע זאך דורכגעטון, דורכגעלערנט, מיט יסודות אוועקגעשטעלט. חז"ל פלעגן זאגן אז די ספינקער חסידים פלעגן לערנען די עשרה מאמרות, עשרת ימי תשובה האט מען געלערנט יעדן טאג א מאמר. זאגט דער חיי יצחק, בזאת ראיתי בעיני, איך האב אליין געזען ביי מיין טאטן, שהיה פוסל את העבודה הראשונה, יעדן טאג איז ער אנגעקומען, כל עבודתו התמימה והטהורתו וכל צדקותיו ומעשים טובים ער האט שוין נעכטן געמאכט וואס ער האט נאר געקענט, לא היו נחשבים בעיניו לכלום, כאילו ער הייבט אן היינט נאכאמאל. היינט ברויך מען מקרב זיין אזוי ווי שטייט אין די ברכה דערפאר, היינט וויל איך מקרב זיין א אישה, היינט וויל איך זיין אן ערליכע איד, היינט וויל איך אנהייבן צו היטן שבת, א יעדן טאג פון דאס ניי כאילו עס איז נאכנישט קיינמאל האט קיינער נאכנישט געדינט דעם באשעפער, והיה נחשב בעיני עצמו כמו רגב עפר, וכל איש יעדער מענטש. היה נחשב אצלו במעלה עליונה ממנו, ס'איז נישט געווען קיין שום איד וואס האט זיך וואס רבי יוסף האט געהאלטן אסאך חשוב'ער פון אים. והיה חוקר בכל יום למצוא מצוות ומעשים טובים חדשים, ער האט יעדנס מאל געזוכט אפשר איז דא עפעס נאך א הנהגה וואס איך קען מיך אונטערנעמען. זאגט ער האט אמאל געדאווענט א האלב יאר האט ער געזאגט ער האט געדאווענט מיטן בארדיטשובער רב, דאס איז שוין לאנג נישט געווען, ער האט געלערנט א שטיקל פון בארדיטשובער רב און דאס האט אים געגעבן א התעוררות ער זאל קענען דאווענען א האלב יאר. אין א האלב יאר וואס ער האט געדאווענט מיטן דגל מחנה אפרים, דגל מחנה אפרים איז שוין לאנג נישט געווען, ס'הייסט פרשת עקב. נאר זאגט ער יעדן טאג האט ער געלערנט דעם דעם מאמר, האט ער געדאווענט מיטן דגל מחנה אפרים. זאגט נאך אז דער אז דער ערוגת הבושם האט מספיד געווען דעם אמרי יוסף, ער איז אנגעקומען און די לוויה איז שוין ארויסגעגאנגען האט ער זיך אוועקגעשטעלט און האט אנגעהויבן מספיד צו זיין. אינמיטן די הספד האט ער געזאגט אז ווען דער אמרי יוסף האט זיך געשטעלט דאווענען האט מען אכצן קילאמעטער אוועק געשפירט דעם דאווענען פון אמרי יוסף, וואס האבן געטייטשט וואס טייטש ונקדשתי בתוך בני ישראל זאגט דער תפארת שלמה ונקדשתי א איד איז זיך מקדש און מטהר איז נישט נאר פאר אים גייט אויף די קדושה. נישט נאר אויף אים גייט אויף די טהרה, נאר ס'גייט אויף אויפן גאנצן בני ישראל, בתוך בני ישראל, די קדושה זיינע שפרייט זיך אויס ווי דער ווי דער ערוגת הבושם זאגט, ס'פארט ביז אכצן קילאמעטער. דער דברי חיים וואס הייליגער סאנזער רב האט זיך פרייטאג צונאכטס זיך אנגערופן צום גבאי רפאל רפאל, מ'פארט שוין קיין ספינקא. מ'האט געהאלטן פרייטאג צונאכטס נאך פאר קידוש ביי מלך תמים דרכו, האט ער זיך אויסגעדרייט צו צום גבאי רפאל, מען פארט שוין קיין ספינקא, ס'איז א חג וואס איז דעמאלטס געווען, און צוויי אינגעלייט קאסובער חסידים זענען ארום געפארן אין די דערפער פארקויפן מילכיגס. פוטער, קעז, דאס איז געווען די פרנסה זייערע, יעדן טאג האבן זיי געהאט א צווייטן דארף. אראפגעקומען קיין ספינקא, האבן זיי געזען דעם אמרי יוסף אלס אינגערמאן אראפלייגן אזא עבודה מיט אזא ברען, ברענגט אראפ אז דאס דאווענען זיינע איז אינגאנצן אויסער זיך. האבן די אינגעלייט מחליט געווען אז אויב ער האט אזא עבודה לייגט ער אראפ אינמיטן די וואכן, לאמיר נאר קומען דא שבת לאמיר זען וואס טוט זיך מיט דעם אינגערמאן אויף שבת, האבן די צוויי אינגעלייט אפגעשמועסט צווישן זיך אז מען קומט דא אויף שבת. זענען געזעצן דארט פרייטאג צונאכטס מיט דעם אמרי יוסף, און דאס האט געשפירט דער הייליגער סאנזער רב און געפרעגט רפאל פרייטאג צונאכטס ביי מלך תמים דרכו, רפאל מ'פארט שוין קיין ספינקא ווער זאגט אין ספינקא ווער וויסט פון אזא נאמען בכלל, והתקדשתם אז דו ביסט זיך מקדש, אזוי איז זיך א איד מקדש. א איד איז זיך מקדש דורך דעם וואס ער איז זיך כונס, דורך דעם וואס ער האלט זיך איין, דורך דעם וואס ער שטעלט זיך גדרים און סייגים. דער חיי יצחק שרייבט. דער חיי יצחק שרייבט אז דער אמרי יוסף ביי זיין ערשטן זיווג אין שטוב האט ער איר נישט דערקענט נאר טביעות עינא דכלה. חצי הלכה פלעגט דערציילן. אז ער איז געגאנגען אין גאס, איז ער געגאנגען מיט איין אויג פארמאכט און איין אויג אפן, ער זאל זען וואו צו גיין. ביז עמיצער האט אים מוכיח געווען אז מיט איין אויג אפן איין אויג פארמאכט גייט נישט, ווייל דאס איז דרכו של בלעם, סומא עין, ער איז געווען סומא באחת מעיניו, האט מען זיך געדינגען א שמש'ן, ס'איז דעמאלטס שפעטער געווארן דער גבאי. חיים בלעך, ס'איז שפעטער געווארן דער גבאי, ער איז געווען אלס בחור'ל האט ער אים געדינגען ער זאל אים אנכאפן די האנט, און דער בית יוסף איז געגאנגען מיט פארמאכטע אויגן. איז אנגעקומען א רב איז אנגעקומען צום בית יוסף אין א קליין שטעטל, בית יוסף פלעגט ביז ער האט זיך געשטעלט דאווענען, און ער האט געענדיגט דאס דאווענען האט זיך אנגעהויבן דאס האט זיך איינגעשפארט, און נאכדעם האט ער געפירט א סעודה מיט די אלע יושבים, דאס האט אנגעצויגן א גאנצן טאג. דער רב פון דעם קליינעם שטעטל איז אנגעקומען, האט דער בית יוסף שנעל געדאווענט צייטליך און געענדיגט דאווענען, אפגעגעסן און געגאנגען דעם רב צוזאמשטעלן און אים מהנה געווען. און מ'האט געוואוסט אז עס איז נישט עפעס נישט עפעס א אזא גרויס שטעטל וואס מ'דארף זיך אזוי אנשטרענגען, אבער עס איז געווען א פלא ביים עולם, שרייבט דער חיי יצחק אז מ'האט געפרעגט דעם בית יוסף וואס איז דאס, האט דער בית יוסף געזאגט, איך בין געווען א אינגערמאן, האב איך מיך ארומגעדרייט נאך געלט. און נישט מער נישט ווייניגער געקומען אין שטעטל פון דער וואו דער וואו דער רב איז געזאגט, זאגט ער לא די, ער האט זיך נישט וויסנדיג געמאכט פון מיר, נאר כ'האב נאך געבעטן עפעס א טובה פאר מיר, האט ער געזען אז ס'זאל טאקע נישט זיין, און יעצט היינט אינדערפרי האב איך געזען אז ער איז אנגעקומען אז איך זאל אים העלפן, נו האב איך דאך געוויסט אז איך וועל דא אריינגיין, כ'האב געזען אז די מידות, שרייבט ר' יוסף חיי יצחק, כ'האב געזען אז די מידות הייבן מיר אן צו ארבעטן, די קנאה מיט די שנאה, האב איך מיישב געווען זאגט איך דארף דא ארויס גיין מחוץ לדרך הטבע, אז נישט נאר במעשה, נישט נאר בדיבור, נאר אפילו קיין הרהור זאל איך נישט האבן עפעס אויף דעם איד. האבן צדיקים געזאגט והתקדשתם, א איד וואס איז זיך פורש און האלט זיך איין און נעמט זיך אריין, איז מידה כנגד מידה, איז והייתם קדושים, איז די קדושה זייער שפרייט זיך אויס א ביז אכצן קילאמעטער ביז צום ביז ביז צום הייליגן סאנזער רב, ביז צום היינטיגן טאג, דער טאטע פלעגט זאגן, דאגה בלב איש ישיחנה לאחרים פלעג אלס זאגן ירחמני אחרים ר' מאיר פלעג אלס זאגן ס'גייט אויך אויפן ציון פון אמרי יוסף וואס איז געווען די גאנצע ציל זיינע מסירות נפש זיינע וואס ער האט געהאט ארויפצוברענגען דעם אמרי יוסף דאגה בלב איש ישיחנה זאל זיך אויסרעדן דאס הארץ לאחרים פארן אמרי יוסף, און די גאנצע עבודה פון אמרי יוסף איז נאר געווען איין זאך א טובה צו טון פאר יענעם, זיך אויס איבערגעבן אינגאנצן פאר יענעם, זאגט דער אמרי יוסף, וכשאדם עושה איזה נישואין לבניו, שטייט פונעם אור לשמים אין נאמען פון ר' ברוך מעזשיבוזשער, משם בא לו פרנסה וכל טוב. שממילא פארשטיי איך, זאגט דער אמרי יוסף אנו רואים, וגם אבותינו סיפרו לנו, כי כל הצדיקים רצונם וחפצם כאשר באו אצלם אנשים להמשיך להם שפע, אמרי יוסף שרייבט עס, און דאך איז ביזן היינטיגן טאג, וואס שרייבט ער? רצונם וחפצם כאשר באו אצלם, די אלע וואס זענען זיך צוזאמגעקומען היינט נאכט צום סעודה פון אמרי יוסף, להמשיך להם שפע, האט ער איין זאך אין זין, ממשיך זיין שפע פאר אלע אידן. איז וויאזוי מאכט מען דאס? זאגט דער אמרי יוסף, רצון הצדיק שהאנשים הנ"ל יהנו, צוגייט א סעודה ויאכלו אצלו, זאל אלע עסן, נישט בימי רבי יוסף מאיר בימי רבי שמואל צבי. יהיה דווקא סמוכין על שולחנו, זאל דווקא זיצן און עסן א סעודה ביי אים, טאטע זאל זאגן בחצרות אלוקינו יפריחו, אז בשעת וואס מען נעמט זיך צאם געפינט זיך דער בעל הילולא געפינט זיך אויכעט דא, איז ממילא סמוכין על שולחנו, פארוואס וויל ער דאס? הטעם כי כל דבר צריך אתערותא דלתתא, יעדע פעולה וואס דו ווילסט טון למעלה דארף מען טון א אתערותא דא למטה, כמו שמצינו בכמה מקומות. איז רצון הצדיק שבעל הבית יאכל אצלו דווקא, דערפאר וויל ער מען זאל ביי אים עסן ווי דער מיר יוסף האט יעדן טאג געמאכט סעודות, דער מיר יוסף האט יא א טאטע אין וואך פלעגט זאגן אז ס'איז געווען די חתונה פונעם קראלער רב, ווען מיר יוסף האט נאך געלעבט, פלעגט דער טאטע אין וואך זאגן אז מ'האט יעדן טאג געשאכטן א גאנצן קעלב, א גאנצן בהמה האט מען געשאכטן יעדן טאג, און מיר יוסף האט געזען מ'זאל עס צעטיילן די גאנצע סביבה זאל מען עס צעטיילן. יוסף האט געהאט אביסל מער הרחבה, און ער איז געווען ארעמע לייט, זיי האבן נישט געהאט האלץ ביי זיך אין שטוב, זענען זיי אריינגעגאנגען, אריינגעקומען, זענען זיי אריינגעקומען ביינאכט, האבן זיך אריינגעכאפט אין א הינטער, אינעם חצר, דארט ווי ער האט געהאט די באהאלטן די האלץ, און זיי האבן גע'גנב'עט, די גבאים האבן זיך גערעגט, מען האט ערשט אנגעפילט דעם קאמער, ס'איז שוין ווייטער ליידיג, און יוסף האט אלץ געצאלט מ'זאל ברענגען פרישע האלץ, נישט מער נישט ווייניגער, ס'האט זיך געמאכט איין נאכט, איינער פון די אידן וואס האבן אריינגענומען האלץ האבן זיך געשפאטעט, און ער האט זיך, און מען האט אים געכאפט. קומט מען אריין צום יוסף א גרויסע גליק, מען האט געכאפט דעם גנב, מען וועט שוין נישט גנב'נען. דערווייל זעט מען צומארגנס ביי די נאכט גייט דער יוסף ארויס ביינאכט מיט א לאנטערנע, און ער גייט ארויס אין חצר און הענגט עס אויף דארטן אויף א שלאק, אזוי ווי מען וועט דאך היינט נאכט ווייטער קומען, נעכטן נאכט נעבעך א איד געפאלן דא און געשפאטעט, ס'זאל זיך זיין אביסל לעכטיג דא בשעת וואס מען נעמט, זאל קיינער נישט אומפאלן דא. דאס איז דער רצון הצדיק שבעל הבית יאכל אצלו דווקא, פארוואס? וואס פעלט עס אים אויס דער יוסף האט זיך געלייגט יעדע נאכט געווען א תלמיד פון אין בעלז פון תורה, געווען א תלמיד פון עבודה אין זידיטשויב, געווען א תלמיד פון צדקה אין ביים דברי חיים. טאטע ז"ל פלעגט דערציילן אז דער יוסף האט געצאלט ספעציעל פארן גבאי צדקה פון דברי חיים זאל קומען קיין ספינקא און אויסלערנען די אלע יחידים, און דער צאנזער רב האט מכוון געווען יעדן טאג בשעת טיילן צדקה. פלעג ער דערציילן אז דער יוסף דער חיי יצחק האבן געהאט א גאנצע זעקל מיט מטבעות, וואס די מטבעות האבן זיי מסדר געווען יעדן טאג לויט א געוויסן מספר, און אלס געטרייט מיט די מטבעות, מקיים זיין די אלע ענינים פון יחוד, האט אויך געהאט דא אזא זעקל פון מטבעות, און שפעטער האבן זיי אוועק געטיילט די גאנצע צדקה. איז פארוואס איז דאס? זאגט ער ווייל טאמער דער צדיק אליין גיט אוועק, איז א צדיק מתפלל לפני השם יתברך, מה דאך איך וואס איך בין דאך מוגבל מיט מיינע יכולת, נתן לו בביתו לאכול האב איך געגעבן פאר אידן צו עסן, כן יתן להם השם יתברך גם בביתם באשעפער מען קומט צו מיר אין שטוב אריין. מען נעמט זיך צאם צום יוסף'ס יארצייט, זע איך יעדעם איינעם צאמצושטעלן אלעס וואס ער דארף. באשעפער עס קומט אריין א איד צו מיר. זען צוצושטעלן אלעס וואס ער דארף, איז ער מעלה בורא כללים דיינע קינדערלעך, באתערותא דלתתא אתערותא דלעילא כן יתן להם השם יתברך גם בביתם אחר נסיעתם מהצדיק פרנסה ברווח ובנקל ובכבוד. פלעגט דערציילן אז אז דער ר' מרדכי'לע, הגאון ר' מרדכי'לע בישטינער, פלעגט זיך אנרופן, מ'האט נאך קיינמאל נישט געטראפן דעם ר' יוסף מיט ר' מרדכי'לע, אבער גערעדט האבן זיי גערעדט איינער פונעם צווייטן. ר' יוסף פלעגט גיין צו תשליך אויפן וועג צוריק איז ער אריבערגעגאנגען די בריק אין ספינקא האט ער זיך אפגעשטעלט, און ער האט געזאגט לאמיר בלייבן שטיין זאגט ער אצינדערט גייט ר' מרדכי'לע בלאזן תקיעות איך וויל הערן זאגט ער זיינע זיסע תקיעות. ר' מרדכי'לע האט אלץ גערעדט פונעם אמרי יוסף פלעג ער אלץ זאגן זאגט ער ס'שטייט דאך א מצוה פון לא תחמוד אשת רעך ווי איז ביי א רעבן שייך אזא מצוה? איך פלעג אלץ זאגן אלס א ווערטל אז אינדערהיים דער רבי'סטעווע איז באשטאנען פון די נשים צדקניות, די מענער איז געווען פאריאגט על המחיה ועל הכלכלה, ווער איז אלץ געלאפן צו די רעביס? די מאמעס, זיי זענען אלץ געלאפן צו די רעביס. האט דער ר' מרדכי געזאגט, זאגט ער, פלוצלינג האט מען געזען אז די וועגעלעך וואס פלעגן ברענגען די ווייבער צו נעמען זיך די אזכרות, פלעגן אדורכפארן בישטינע זיי האבן זיך נישט אפגעשטעלט, זענען געפארן ווייטער קיין ספינקא, און מיט דעם בין איך מקיים יעדן טאג די מצוה לא תחמוד אשת רעך, און זי האט נישט אויפגעהערט צו קומען צו מיר ווען מען פארט אהין. דער ר' מרדכי האט זיך אנגערופן, זאגט ער, ווען מיר קומען ארויף אין הימל, פלעג מען זאגן יוסף מאיר, פלעג זאגן מאיר יוסף, איז מאיר יוסף טעלאפעוועט מיט די שטיוואלעס, מיט תפילות, סקוועס פון ישועות פאר אידישע קינדער, איז ממילא זאגט דער מאיר יוסף אז איך גיב פאר א איד צו עסן, זאג מיר פארן בורא כל עולמים גם בביתם אחר נסיעתם מהצדיק. זאל זיין פרנסה בריווח, זאל זיין בנקל, עס זאל זיין בכבוד, זאגט ער, כי הוא רק בחינת אדם אינו ביכולתי עוד, וואס קען איך דען גיבן, אבל השם יתברך דער בורא כל עולמים, וואס איז זן ומפרנס לכל הבריאים, והוא כל יכול ער קען אלעס, איז דורך דעם זאל ער מעורר זיין רחמי שמים, על האנשים הבאים אצלו ס'זאל נמשך ווערן רחמים וחסדים טובים על כל ישראל אמן.